czajnikowy.pl. Magrebi to ogólna nazwa krajów północno-zachodniej Afryki. Skąd się to wzięło? Arabowie nazwali w ten sposób ziemię na zachód od siebie, no a właśnie Magrebi to po prostu w ich języku zachód, czyli są to tak jakby ich kraje zachodu, czyli nie tylko Maroko, które najczęściej znamy, ale również Tunezja, Algieria i Mauretania. Są to miejsca, gdzie występuje charakterystyczna miętowa herbata, znana właśnie z północnej Afryki. Co nie jest takiego specyficznego, a no właśnie to, że jest podawana w charakterystycznych srebrnych dzbanuszkach z pięknie malowanymi szklaneczkami, no i z charakterystycznym, bardzo silnym aromatem mięty, która jest ważnym składnikiem tej herbaty. Mieliśmy na ten temat już odcinek, zapewne pamiętacie o herbacie po marokańsku, gdzie jest to herbata zielona gunpowder chińska z dodatkiem właśnie miejscowej mięty, obficie posłodzona. Okazuje się, że można by rozciągnąć tą miętową herbatę na całe Magrebi, ale są różnice. Stąd dzisiaj chciałbym Wam pokazać herbatę po tunezyjsku, ponieważ ona różni się od tej marokańskiej znacznie. Mam tutaj orzeszki piniowe, które są jednym z ważnych składników herbaty po tunezyjsku. Ona ogólnie może występować w postaci, którą znamy z Maroko, czyli może to być po prostu zwykła herbata zielona z miętą i cukrem, ale różnice, które się pojawiają w Tunezji, to między innymi obecność tych orzeszków. Poza tym zdarza się, że zamiast cukrem jest to herbata słodzona miodem. No i najważniejsza różnica, pojawia się czasem herbata czarna zamiast zielonej. I taką chcielibyśmy dzisiaj Wam pokazać, czyli herbatę naszym zdaniem najbardziej tunezyjską, ponieważ skupiającą w jednym czajniczku wszystkie możliwe różnice. Oczywiście kombinacje będą przeróżne, ona będzie bardziej przypominać marokańską, mniej, ale w tym przypadku chcemy pokazać wszystko, co tylko może się zdarzyć nowego. Czyli będzie to czarna herbata z miodem, miętą i orzeszkami piniowymi po tunezyjsku. Omówmy szerzej składniki, które będą nam niezbędne do przygotowania herbaty po tunezyjsku. Przede wszystkim herbata. Tak jak mówiłem, oryginalnie przy marokańskiej herbacie jest to zielona chińska herbata gunpowder. My użyjemy czarnej chińskiej, nie gunpowder, tylko yunańskiej. Dlaczego? To żeby zachować jakąś taką korespondencję z Maroko, żeby jednak pozostać w obrębie Chin. Miód, no to oczywiście wiadomo, miód, który dodamy zamiast cukru i tutaj już uprzedzam Wasze oburzenie. Ja dodam miodu do gorącej herbaty. Ja wiem, że nie należy, ale dlaczego to zrobię? Ponieważ rzeczywiście miód, który ma kontakt ze wrzątkiem, traci swoje właściwości prozdrowotne, ale nie traci właściwości smakowych. Wciąż jest słodki, wciąż jest aromatyczny. I o to nam tutaj chodzi. Nie zamierzamy, prawda, tutaj leczyć się z przeziębienia z tym miodem, bo wtedy rzeczywiście warto wystudzić najpierw herbatę. My nim tylko słodzimy. Stąd będzie to dodane do wrzątku i jest ok. Nie powstają żadne toksyny. No i orzeszek piniowy, coś co jest... W sumie wszyscy wiedzą, mało kto jadł. Dlaczego? Bo to jest drogie. Ja osobiście też troszeczkę żałuję na to pieniędzy. W tym przypadku użyjemy orzeszka piniowego, bo jest w przepisie, ale tak na co dzień to wybieram orzeszki tańsze. I również Wy możecie to zrobić, jeżeli chcecie sobie zrobić herbatę, która może jest wariacją na ten temat. Nie ma problemu, żeby dodać innego rodzaju orzeszków. Orzeszek piniowy tak naprawdę jest drogi, bo pochodzi z szyszki sosnowej. Jest około chyba 30, jak się nie mylę, gatunków sosny, z której można jeść te orzeszki. Ludzie to podobno od neolitu już jedzą, więc no, jest fajne i ma długą tradycję, ale trochę kosztuje, a walory smakowe, czy aż tak odbiegają od innych orzeszków, no już kwestia zupełnie gustu. Mięta. Mamy w doniczce miętę, to jest taka zwykła mięta, ale oryginalnie powinna być właśnie mięta z północnej Afryki, czyli tak zwana nana. W doniczce tego się nie da znaleźć, możecie ją kupić w postaci suchej i wtedy parzyć razem z herbatą, ale fajniej jest dodać dopiero mięty do szklaneczki, a w dzbanku przygotować napar tylko czarnej herbaty. Wtedy w tej szklaneczce jeszcze to trochę zostawiamy, żeby przeszło aromatem mięty i ona tak jakby nie parzy się razem z fusami, tylko parzy się drugi raz. To jest taki przepis troszeczkę jaki, no może nie do końca tradycyjny, bo w sumie każdy robi tę herbatę po swojemu, ale znalazłem również taką opinię i tak spróbujemy dzisiaj. Nasza tradycyjna tunezyjska szklaneczka herbaty gotowa.
Przyjemnie pachnie miętą i miodem. Nie pachnie orzeszkami piniowymi, ale zdecydowanie mięta i miód mają intensywniejszy zapach niż orzeszki piniowe. Kosztujemy. Wyśmienite. Naprawdę dobre. Te orzeszki, dopiero gdy się ją rozgryzie, i to nawet z odrobiną mięty, ponieważ nie ma problemu, żeby zjeść kawałek tego listka, bardzo to smaczne, to zmienia jeszcze smak w ustach. Najpierw nabieramy herbaty czarnej, która ma subtelną nutę mięty, bardziej czujemy zapach tych listków niż w smaku ją. Do tego słodki, charakterystyczny kwiatowy miód, a przegryzając orzeszek z listkiem mięty pojawia się coś zupełnie nowego. Nuta takiego, do czego porównać smak orzeszka piniowego? No do innego orzeszka. Trochę to smakuje między nerkowcem a słonecznikiem, można by powiedzieć, tak mi się coś wydaje. No i mięta, bardzo specyficzna, charakterystyczna, świeżutka, wyraźna mięta. Doskonałe. Powiem Wam, że no, mimo upałów można by to pić i tak się zresztą robi. Właśnie w bliskości Sahary pijają gorące napoje. Okazuje się, że jest to dobry pomysł, ponieważ nawadnia nas to. Nie mamy takiego szoku temperaturowego. Jest to zdrowsze po prostu niż takie pozorne orzeźwienie napojów zimnych. My możemy sobie w Polsce pić zimne napoje, bo one nas orzeźwią, ale u nas upały to jest 30 stopni. Tymczasem tam, kiedy jest 40 stopni, to już naprawdę trzeba uważać. Polecam Wam. Polecam herbatę po tunezyjsku. Jestem zachwycony w takich pięknych plażowych okolicznościach przyrody. Jeżeli ktoś się nie wybiera na wakacje do Afryki, niech Afryka wybierze się do Was. Do zobaczenia na czajnikowy.pl. czajnikowy.pl